Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsikusudia ye video ya leo, leo mfumontsi, le 8 juillet, donc le 9, wana hatru, wananyashe hatru, wananyashe hatru ngwampaseo ye bac yahao usiku wa mauri. Kama laada, wakati hama nda unu, usiku hama nda unu, mi uko masiwani Komori, tsibushuria wanazioni bahati ndjema, ho msafara udjokana heri nao, udjokana heri ne midji, udjokana heri ne malaho ya hatru, ne ntsi ya hatru. Ngamdjuo ka baccalauréat yo rendez-vous muhimu usoni mwa ushababi. Rendez-vous muhimu ya fierté yaheze famille. Yo nde mana ikao ntsi Komori, ntsi Farantsa, ngami Los Angeles, aux États-Unis, tsikusudia malgré distance nionese ushababi ye twamaa yahe Komori ya mauri ka ngami ndami nao. Comme d'habitude, ngambushurioni ushababi wa Komori, e Komori ya mauri, nimbushurieni bahati ndjema. Ngamdjuo ukaya wakati kotsi mwangu, ze taabu zilo malahoni, zilo midjini, ka zidécouragé wendji, sha wo wahundre djitihadi, wahundre bahati ya ukaya ngwapaseo examen yahao maudu, à partir ya maudu le 9, ngizo za ukaya riwashangirie, ngizo za ukaya riwaombele dua ndjema, hauka nde twamaa ye Komori ya mauri. Ngamina zindji za umwambiani, ngamdjo mwambiani ze ntsihu zidjao, eka msa mpase bac yahanyu. Ngamina projet zindji zahanyu bo watoto. Na mpase bac, ngamumnikoni rendez-vous. Eka msa mpase bac yahanyu. Ngamina projet zindji, na fikira zindji ridjo zitria ndziani tout de suite. Eka mhundre ze bac zahanyu. Eka ngami harumwa ezi, au eka ntsi harumwa ezi, quel que soit, ngamdjuo uka mimi nde zuki wanyu, mi mdjomba hanyu, mi mbaba hanyu. Mi ndo laluambwa le grand frère. Donc, ngamumbushurioni bahati ndjema. Ye rendez-vous ya mwando yahanyu, na mwirenge, mwitro maboshoni hanyu, ye baccalauréat. Eza saya, ezidjo udunga apvo, izo zahangu na mi nanyi, ne ze famille. She twamaa ngiyo. Ngamina confiance nanyi, et bon courage. Haya, ngamumbushurioni bahati ndjema. Na ne ntsi tsena, ngamwibushurioni bahati ndjema. Hauka, owapaseo bac ya maudu, à partir ya maudu, yo nde twamaa yahatru ya maudu. Karina urantsi, owana hatru, no wananyashe hatru, ngaridjo wawahara, ngaridjo wapvama, ngaridjo waumbisa, ngaridjo fanya ini, haka ulazimu zifanyiwe, ile twamaa ya Komori ya maudu, nike o rendez-vous. Bahati ndjema.